Te eyi le na akplɔ mi ve miame wɔna me nuwuwu. Kayi miadzo la tɔgbi ka yi nyo te ehiã be mia ada akpe nɔ be wobe meda efia gbɔ ku tete nene yewo wa atso vɔ te eka me mi le ya te ta la mianɔ yi anɔ vava vɔ te ne enya etoƒowo nya nya ɖewo li nasia tɔgbi be yeana eviwo le aƒe kple gbe la miaxɔe ka yi aɖo asi zito le wo se nu. Yo, eƒonye kɔsi. Oui, tɔgbi. Ame si magaku be ada akpe na danyiviwo le aƒe kple gbe ye le mia ŋkɔ se be le nyateƒe na ɖeke ma be nɔ ƒe o. Megblɔe do ŋgɔ be edɔ didi kple susɔ ɖewo ta mi mi va tsi gbe dzi ta miaɖe kuku ne mi be ne mi le gbe dzi la mi megaŋlɔ aƒe ƒe o. Ne ke nya vivi le kpekpe hã, tanya be koklo koe mekpe ne koklo ke ko nya ƒe. Mate vivi mate vivi wa ƒo tɔgbi mate vivi wa ƒo gbeɖegbeɖe o. Mate vivi ko nya nu ɖo mia dzi. Esia yi anɔ ŋusẽ do nu ne mi kpɔ ekpɔ ye kple mi ƒo nu kpelea. Eko mɔ ne mi si beble de yewo do aɖe me nene ke mi ke mele nene. Hɛn yi dzidzɔ ga ɖe na mu. Ta mia anɔ ŋku ɖe mia dzi, anɔ ŋusẽ dom mi. Nya yiwo mi gblɔ le miatsɔe de dɔwɔwɔ me. Aʋatsonulelea alo asidzia, womawɔe le Amerika o. Womawɔe le yewo ta o. Miaɖo ŋkeke, miagbɔ va aƒe. A miakpɔ dzidzɔ ne dzidzelawo ke va la, woase vivi kakakaka. Eteƒe manya kpɔ o. Donc miewɔ ne mi be mianɔ ŋku ɖe mia dzi. Nya yiwo mi gblɔ li, asidziwɔwɔ ye o, benazi ye o, aʋatsonu ye o la, mi megaŋlɔ be o. Ne ɖo ga me kpɔa, miakplɔ dzidzelawo gbɔe woava nya be woawɔ kɔnu le nuwo kple wotɔ bubuwo. Ke mia te wo katse katse asise relation wo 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 le wɔ kofo tɔ ɖe. Ale ka sisi wo na vie ta. Kple ame yiwo le wɔ aʋatsonu ɖe, kple ame yiwo le wɔ asidzi ɖe, ame ɖeka lia, hɛn, te le ŋgɔgbe yi. Ta nya ɖe kple mi be miwɔ gbɔ nya.